Okurugiirira ahari Moses Musafiri, mukuru w'eishomero eri, embeera y'abeegi barikwegyeramu hamwe n'abashomesa neyerarikiriza n'ahabw'ekyo nibetenga obuyambi. Eishomero eri rikatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri ahansi y'ekanisa kandi obwahati riine abeegi 318. Omwaka kuba kuruga 2000 batwire nitushitamisa abaana b'ekyamushanju mpaka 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 kandi abaana baitu abamwe twabashohwize bamwe baaherize bari aha yunivasite abamwe baashohwire baatandikire kukora omu institution kwonka noorireeba mpaka rikyari enyima. Okurugiirira ahari mukuru w'eishomero Moses Musafiri, akasente kakye akarikuruga omu bazaire tikakubaasa kumara ebizibu by'eishomero ogaitsireho n'okushashura abashomesa. Abazaire nibagyezaho nooreeba itwe nka purayiveti nibagyezaho bareeta akasente obundi oshanga kaahwera omu bindi bizibu. Oshanga katakumara ahabw'okugira ngu obundi school fees yaitu n'ebizimbe byaitu nk'oku waabireeba eby'aha school fees nitushashura emitwaro etaano, eshatu kurugiirira omu kiraasi mbwenu tizikumara bashomesa. Bamwe aha bazaire omu ishomero eri boorekire okushaasha ahabw'okugira ngu gavumenti neebanagiirira bo nk'ekyanga ekireetsire eby'entunguuka n'obwegyese byabandama. Nooreeba enju oku twombekire, waaba nooreeba amashomero oku twombekire, waareeba emihanda ei wiijamu, nooreeba ensi ei tutwiremu, nooreeba buzima ngu aha kintu kya gavumenti turi hare nayo. Okuruga aha okuhika aha nsharo y'eihanga ryaitu n'eihanga erya Rwanda ni nka teni kilometres tuhari. N'ahantu hari haihi kwonka itwe nituteekateeka kugira ngu haihi tukabodaringa na Rwanda then ebintu bya gavumenti ahu bari nooshusha turi hare yaabo tibakurahuka kutumanya ahu turi kureka baija kutushereramu akaruuru. Sebastian Bitariho ori Chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Rwikiniro ashoboororeire ngu nk'abeebembezi batwire nibahwera eishomero eri kwonka hoona nibetenga gavumenti kwimukiramu. Nibyo mperize kuteeka hariya aha primary school eriya. N'akashomero k'abantu muntu nka Church of Uganda nk'omuntu nkabaasa kuteekaho entebe 20 za desika 20 kandi terekagiire mu gavumenti so ninteekateeka nk'egombolola omu kishangye ekihweire twine amashomero g'abataka amashomero abiri. Agu tubaire nitwetenga ngu tuteeke omu gavumenti. We ori mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Ntungamo District, Sam Mucunguzi, ashoboreire entebeekanisa ei baine ahabw'amashomero ga disiturikiti yaabo. Na n'esente za renovation yo rehabilitation mbwenu nka komiti nabwe ninza kugarukayo kureebeka ngu titwakwata miriyoni 40 twazita omu ishomero rimwe. Niinyenda tucwemu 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 kureba ngu amashomero at least amashomero buri Buri constituency twihamu amashomero ataano, at least amashomero angahi? Amashomero ataano. Tuteyo miriyoni nka abiri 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 abiri. N'obu kiraabe kiri ngu disiturikiti ya Ntungamo egyerizeho kukwata aha mashomero omu kugatunguura, amashomero gatari gamwe na gamwe nk'erya Kibeho Primary School gakiri omu mbeera mbi kandi nigetenga obuhwezi. Aga gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.